Ihsa Abüdongba Jisu Khrista amüi achomang khunü hiba amüsa nyümong thali ihsa khyang khikhe müwajüko, ihsa apüm lümdrümba abi khyang du anengse ko atichi amüla jünung. Alaa tsü chünye nyümong sü ihsa müdüm khüdu la shirüta Tsingrangba yu khüdu nyichonung tsü tsatsa atsa müngunge. Mükyah müdüm kushirü alichah papa lanü Tsingrangba yu aro nyichonung tsü ako yuchinung tsü bekhyah atsa müwajürü tsü ihsa apümnü hi nengdang sü Abüdongba khyang anengse jünung, ko nührü apüm yang Khrista la amüi salam hirore. Hiba amüsa nyümong Tsingrangba yu khüdu chomüchiba ihsa apümnü abi chahnü amüwa ngunung, nührü yudsi dangkhidangnang thraze tsatale, dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang, nü nengsere. Amüsa nyümong arangcheh nü yu khüdu nyichonung shulüm yudsirüti khütoi dangkhidangnangnü yingyaro. Ihrü lümdrümba nü chahnü amüwanung amüla ngunung, nünü ihrü lasih king khangdujang, nangkhi khangdujang, ako nü amürong, ako ihrü nyüba müipi hoting. Along müzi apüm khyamüi pehjang, Khrista chahnü amüwanung amüla ngunü wünung, ihrü shutsa mülingnü la tusü nguchinung mükohchonü, amnü amüsa langnüba chingcho dangkhidangnangre, nü lümcho roh-i du thsaang. Amen. Tsingrangba yu yang müroh-i de, Longkhüm Liyong pastor ti mülungnü atsiba bekhyah la khi khütang tsü thsanü ihsa adrong amüwanung ngunü nyiro yale, thali chünyesü hütsüba khiti yolanü san nyarü ako ihsanü khütang tsü yuchiko, arüh chahnü amülaba khyaba thali ihsanü hütsüba khi tsü ihsanü nyinung, nyiba thingba du tsü mah ta khi khunü nüte tu chodaro. Khi khunü khüta ihsa akang lisohnyüro, hütsü ihsanü te tsü nyinung. Abüdongba Jisu ihsa nyarü tsicho, chaliba sü yangchinungba birocho. Amüi lümthingba tiracho. Abinü khangchonung nengdang akang. Tsingrangba yu arangcheh khi khunü sürü mülungnü nohlüm kyo amüwanung amüla ngunü changta ro yaro. Nührü te alaa künyangre, Tsingrangba-nü hiba khi thali yuchirü nengdang alaa müwajüngda. Tsingrangba yu khüdu ihsa apüm nengla khinung, Johan akhi 21 arüh 15 lanü ihnü khinung throcheh lile. Saint John chapter 21, beginning from verse 15. Tsingrangba yunü hita yo lile. Arüh tsuyongba Jisu-nü Simon Peter te yocho, Johan tsurü Simon, hiri tenü alaa nühnü Ih müirü mah-o? Abinü lalingcho, Ho Abüdongba, ihnü nü müire pü nühnü müdhele. Jisu-nü abi te yocho, Ih santi kang. Jisu-nü anyüpiusü abi te yocho, Johan tsurü Simon, nühnü Ih müirü mah-o? Abinü lalingcho, Ho Abüdongba, ihnü nü müire pü nühnü müdhele. Jisu-nü abi te yocho, Ih santi khaküm. Asangpiusü Jisu-nü yocho, Johan tsurü Simon, nühnü Ih müirü mah-o? Ko Jisu-nü asangpili, nühnü Ih müirü mah-o pü yochonü Peter longyecho. Hütsünü abinü abi te yocho, Abüdongba, nühnü lüpcho müdhele, ihnü nü müire pü nühnü müdhele. Jisu-nü abi te yocho, Ih santi khaküm. Tsingrangba yu arangcheh yuchirü abinü mütozah müwajüng. Khode Bible la Ih santi kang ako ihsanü khi yuchirünang, kümüdeo khürünü la pastor ti mongkhong dikehrüti mahkhang theology khirü arüh te yorübanung ako lümyanung kohle. Tange hila ihsa apümnü nyichehnung khüdu tsü turü chahnü dikehba, tsuzarü chahnü dikehba ihsa apüm khyang palu shidüm nyümkeh yoba jole anguchinung adrong. Abüdongba Jisu Khrista alimih la kang asangba achangsho tashi müküpnü Au Tsingrangnü abi riwü thsasohnung khüta limih yang müthehchehcho, abi nguchi akoh ngucho, abi nguchi apüm thümba khanglang, abi Kalvari khalacha khüduko, ako hütsülanü süpü kangliroko, khode abi Au Tsingrang yang wünungba bekhyah chichonang, abi nguchi adesü adrong yingbo lile, hiri santi ihnü pehjüba tsinung liba. Adesü mah-i mükhümchoerüti, adesü mah-i akhümcho atsitsa mütsaberüti pehjüba tsinung tsü khütang müsi changnang lümcho Jisu-nü. Hütsünü monoti te bekhyah apüm la santi khütako khakümnung, khütako Abüdongba Tsingrangba yanglih yang chahpehba san noronung hütsü nengdang du tsingyunü liko ade Bible la ihsanü khicho kyonü Peter te Ih santi kangnü ako yocho. Mono apüm khyang nührünü wünü limih apüm yang I yusi atsa sophong, sürü lasih thsamüla I yang roro arüh baptijang ako ihnü limih müchangde nührü te zeh linung-e, I limih müchangde nührü te zehnung-e ko yo lile. Abüdongba Jisu Khrista rünü thingke apüm tsünü alimih la liba müyurüti apüm tsü Au Tsingrang yang amünü apüm khümcho nowünung. Aunü nyümkehjüba nguchi khüdu kohchehnung abinü thingke hütsü lichoe. Ihsanü kohro la abi lümthingde kohro khüdu chahchola, mahkhang la lango khüdu thsanyang pehchola, thali limülinung kohle, mahkhang atsau thali ngulinung-e, ako ihsanü atsiba bekhyah ahi khüta bichirocho, hütsüdenü alaa atsauba bichire, mahkhang hütsüdenü alaa atsauba nguchire. Ta nyüh khüdu amü hila chahpeh khanglang thali ngunung tsü alang mühle, amünyi mütsing yo thsapehre, mümemilang wopehre. Hütsünü Jisu Khrista-nü limih la abinü kang asangba achangsho nguchiba apüm tsünü chahpehba santi yangchinung shulüm. Abüdongba-nü hi nengdang du abi phamüling tsü yangchichoe, ako ihsa khyang ade anyingcho nguchiti apüm nyümkeh yoba jole. Hütsüba shang hütsüba bekhyah lanü chahpehba santi amüti khütoi nüpülung rocho, khütoi akangcheh atsitsa nguba ninglang yanglih wücho. Tange adesü thali lümthingkhang la adrong Abüdongba Jisu Khrista tsü sünang mümüdhe, ninglang yanglih khüde liro, mümemi khüde liro, turo yo mümüdhe ashesho. Abüdongba Jisu Khrista-nü hiri apüm tsü ihsa khyang nyümkeh yoba jole, ako hütsü ihsa nguchi. Yutsirecho apüm ihsa palu kocho palu shidüm nguchinung thsadale. Ihsa nüpi akang, thricheh mülung papa, apüm khyang chaliba mono, noronung shulüm Abüdongba-nü nyümkehcho yoba jürü thsachonü, Abüdongba Jisu Khrista jingte yuje la akoh ngu amüwanung la nohlüm atsa khyünung, Abüdongba Jisu Khrista-nü longlangchinü ihsa khyang nyümkeh yoba jole. Jisu Khrista limih yang anyüpiu müroide, ihsa yutsirü anguchinung tsü nüpi akang lanü, kukhi lanü dikehnung atsata. Ijebünya ako amülichi nguba, ninglang yanglih atsaptsi, akangcheh atsaptsi müdheba, ijenü kukhi la, threlarü te, tsuzarü te, te tsünü müdhesohnung, ako Abüdongba Jisu Khrista-nü ihsa khyang nyümkeh yoba jüba nguchi tsü kukhi lanü dikehnung atsata ako atsalang hütsü Tsingrangbarü akhenyeba. Kukhi mükülüpchiba, kukhi atsalangnü mümüshoba, akangcheh atsaptsi mütsitsaba ihsanü khütaba apalangba chaliba anüti noronung. Johan 10, arüh 16 lanü khode khi würünang, Tsingrangba yula, adesü ihsan apa lile, arühsü norobae ako yo lile Jisu Khrista-nü. Ihsan chabeba münguchehcho adrong lile, ako arühsü iyu kulang tsü norobae. Hiri santi yangchinung shulüm bekhyah khüdula, ahi azengtacho la khode Jonah khüdu, arüh khüdu tsü ihsanü khidhingnungnang, Jonah te wüng Ninive la liba ihsanti adrong chabeko, amürarü alimih la lile, hütsüeko wükonü iyuzi thsang ako arüh tsü lasih thsamülasong iyang norong ko nyümkeh jücho ta Jonah-nü yocho münyicho. Jonah akhingchi nguba dunü, abinü yocho münyi rangtiba kihla thiyocha, ngumila züduba, ngumila dunü Jonah revival khyücho. Kidila, parünü la changbeko, sobeko ko lümnungba, ta Abüdongba Tsingrangba-nü tselenü Jonah khümchocho, ako Jonah ngumilanü revival arangcheh khyüba khanglang tu abinü Ninive yanglang wücho, ako hütsüla lirü yangthsabanü langnürünü nü konü nyitsarü adrong lasih thsamülasohchoba ihsanü lede Jonah wakha khode khirünang hiba yukheh hütsülanü yuchire. Akhingchi nguba dunü, phamüling achongcha shirüba dunü, Tsingrangbarü nguchi nguchinung, riwüsohba nguchi nguchinungba tsüla ihsa nengdang khütang akosha ako hütsü yoekhang amümüwa. Hütsüeko, kukhi la thsang, kurümrü te thsang, aro lirü te thsang, wünü limih amürarü, ashula thsang, khüde khüde thsange, iji khyang nyümkeh jüba nguchi tsü, dangkhidangnangnü, Abüdongba Jisu Khrista nenglanü, amüwanung la, nohlüm atsa kyo, khakhuchehcho, dikehnung, ako nguchinung atsata ako atsalang. Abüdongba-nü nyümkeh jüba nguchi khüdu sürünü yochongi nguchirünang, arüh nengdang amüwanung. Hila, Ezekiel akhi 3 arüh 16 lanü, khode ihsanü khidhing würünang. Ihnü nyümkeh jüba nguchi, yuse atsa tsü nünü, mücho müchiko, arüh tsü changkhanglang, arüh tsü chabekhanglang, hütsü nü pha thsanung ko. Arüh changba tsü nü phamüling thsanung. Tange nünü wükonü arüh te yoba arühnü lasih müthsamülaba arüh chakhanglang changkhanglang hütsü arüh pha thsanung. Nüla amüwa ngunung akhümchorü yola zehnung. Hütsüeko ihsa anguchinung. Au atbatinü nüpü, tsuzarütinü nüpü, arüh mongkhong dikehrü du mah. Arüh pastor nguchi tsü, tsingyunung tsü, amnü noronungba tsü, arüh nguchi mah do, theology khirü yo mah do, hütsü nengdang mah do ko ihsanü arüh chah du thingkeh müyanung, ta ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista-nü, ihsa khyang jüba jiya aichi, nohlüm baba khyünung. Shomang jünirü khürünü ihsa Longkhim liyonglangnü phone thsako. Uwa, ih ade atsangnangrü khürü, phamüling lirü khürü tronung ashibülung kulang würe. Ih tu mah khüdu akang, hütsüeko ih khyang dangkhidangnang la trongnü. Abükyü lithro nguchi, amülung nguchi la müzeh. Tangi Tsingrangba-nü abükyü khyang jiyü jo lile, ako hütsü bichinü. Abükyünü phamüling lirü, longri lirü, ko fasting, kong dangkhidangnangrü khütang troyale, ako bekhyah bekhyah la dangkhidangnang la trongnü, ako chodanü royare. Theology khirü nyitsarü mah, yo-i khanglang. Tangi Abüdongba Jisu Khrista-nü ih akang khümcho yoba jüba, ih minü, ih nyekhe minü tsütarü mah-o ba künyang jünyerüba re, abükyünü. Longphirüba. Ihsa nyeba müipi, parü chah du thingke hütsü arüh nguchiko ihsa la yadu pümnungba mah. Nü tatila anguchinung adrong lile. Nü taphila anguchinung adrong lile. Nü kurümba, nü shangrü müyangrü, Jisu Khrista atsaptsi mümüdheko likhangba tsü khütanung, sünü nguchijünung. Hütsüeko ihsa apümnü, ihsa khyang jüba jiyü shidüm ihsa la tside müthsanungba tsingyunung, yonung, ako hütsüla Abüdongba Jisu Khrista künyangsohnung. Khode ihsanü anyüuba yangthsarüti akhi thünye arüh takulanü khi jowürünang, Israelrüti Samaria yangdila yangse hosenü Siriarütinü khüdubinü yadi pehjüba, takhüm apüm khangdi pehjüba, adela achangrü asürü lide müphirü kehrü, tsukhangrü kehrü, arüh nyümüyü kubelang, alongdi mühle yangse hose sünung bekhyah chiba, ihsa yangdilang züdunge hütsüla sü sünung. Siriarü yang wüko arühnü müpsehnge südunung, arüh tsü rong, ihsa müyüla, hita du yangdilang züducho tsü tu tsunung yongnung ngunung mahreko, ihsa rorüh Siriarü yang wünung, kümüdeo ihsa müinung sü kohlenung pü wüde. Siriarü apüm arüh müyü tsehba tsü Abüdongbarünü thsayahiya khüdubinü, ro thsarü ati amüla tsehre roh-i, Siriarü nangkula yuchisohcho, Siriarü ringtro tusü mühiba tsikhangba, arüh müyünü tsuba yongba lüpcho tsu yong kyonü yade, arüh müyü yola nyükhüdunü, ai, ihsa hi thsamehre. Ihsa müling khyaba hi tsü, ihsa müyü müling künyangtaba hi tsü, akükyü mah. Hi Abüdongba Tsingrangba jingte tside, hütsüeko ihsa la wünung, ako yangdila tsü yusi sophonung, ako arüh müyünü wükonü seyo jücho, Israelrüti shirode, ajenü süsü müli khüpkhang tsiba tsuba yongba koro lüpcho khyüchoba ihsanü yukheh lede yuchire. Hiba akünyang tsuba yongba limih yomah. Hiri koro limih koro mah, ta Abüdongbarü koro, Abüdongbarü tsuyongnung atsa atsa ijü müling tsuba yongba hi akükyü mah, hi achangka mah, tangi ihsanü wünung, ako limih te yong, ako Mathi mükyüpakeh arüh thüre takulanü, limih apümlang wüng, ako iyuzi thsang, ako Jisu Khrista-nü yuzirüti te yo lile. Khüta khüta nge, ihsanü münguchinge, nguchinge, nyümong khüdula ihsa tsü yu khariri, ako hiba nguchingang tsü amii ngunung, mahkhang mümemi wünung. Atsa nguchikhanglang, nü kuthri ngunung, nünü yocho münyi likhanglang, mümemi lang wünung. Hütsüeko ihsa apümnü chah pehba amüti noroba tsü, akosha nguchi mah ko. Nünü kuthsi khunü, dangkhidangnang khunü, nü thraze khunü, lüpcho langnü, nyekhe khunü, troyaba tsü, Tsingrangba jingte amüwanung. Ako hütsü Abüdongba Jisu Khrista-nü, bekhyah apüm la, akhirang la, zehle. Khode ihnü, chah liba amüti norobai, ako hiba yunü hi chorünang, ihsa lithro la, atikehcho khüdu, ihnü khodesü mümüchare. Atsiba kang, nyanye khüdu, mütonü, phone roko. Tuo, tunang mah-o ko yode, ihrü kuyang dangkhidangnangnung ronung mütsao, ako yocho tsü, ih ade karonung e, akonü, Nagarjan lang kaducho, arüh kula müta yoko, tu nengdang dangkhidangnang khesoh nyerode, aunü, itsula to, bekhyah anyüh li changnang role, ako alongdi mülichonü, yanglangnü, rokonü, phara kyonü hila pümyale. Ako ani tsü apalang wü beko müroh-i, ih shümtsurü khüdu lile, alongdi müliba suroh-i, hütsüeko yanglilüm dangkhidangnangjüng, ako Tsingrangbarü athonguba lango dusü likhanglang, yosoh nyüre chotsü, künyangnü, au ko atparü, ako kula lirüti, nührü khüdubi Rom palang kyashang yangnü ko yasohba, abükyü te, abükyü chang thsangnangba yüpchila, adela bekhyah nyüh li müsurore rübai. Arüh du kongchehba zi kya du adela alongdi mühle, nü tsü apüm toyo khangko. Rülungrü yüpchoro roh-i du kangpehko. Ako abükyü nü ih ngude, khütang nü shiki shoko, atsinguba. Nü rochicho khütang künyangre, ih lümcho apüm nü te ade yonung e. Jisu Khrista te yonung müli nü te yonung e chotsü ihnü künyangre. Abüdongba Jisu Khrista nengla taring tatra tarangpa. Tase müze likhang apüm yongko yode, abükyünü, akang ayong, abükyü laza denü, dikeh, hingpa tsuzarü thsata shila, tu nguchimecho, thsamecho, khüdu sü mürang papa. Abükyünü apüm thap yorü, thsangnangba yüpchila, bekhyah hütsütoi thsangnangnü, yumi müko chorüba hariri, asa khi chichehba, ite münyümnü chodaba hütsütu. Abükyünü nü shiki cho, chüronü, nü shiki chonü, ite hütsü thap yode, imi nü shiki chürorü. Akang ayong hiroh-i, amünyi arüba la liro chomao. Ako hiroh-i arüba la lirode. Ihrü sani arütinü, ako ihrü dikehrütinü, hiba amnü hi müyangchichehba, hita chahsohcho maoba ih khütang müsi thsangnangrü, müsi thsangnangrü. Abükyünü adikehcho, amünyicho, apüm, kocheh yomüsuko, yomüsuko, achangkalang abükyünü. Abüdongba Jisu Khrista nü khyang mülang pehjünung müpehjünung nü ang, ih amünyi larü khüdu ako yode. Ihnü abükyü te tu yonung atsalang apüm yoko, nyingchorü müduang, ho ihnü nyingchore. Hi süde nyingchoro, Abüdongba Tsingrangba ko atsudhre Jisu Khrista amnü amüsa nengla ihnü nyingchore. Yujeba, ihnü khode, abükyü khyang counseling papa, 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 papa jümüsucho. Abükyü tracho müza rübai. Abükyü lasih thsanyang rübai. Abükyü dangkhidangnang dikeh rübai. Bekhyah nyüh likyo, abükyü te counseling papa, papa changta yoba, dangkhidangnang jüba. Cho, anirü, tu müthsanung, Abüdongba Jisu Khrista nü lalingko, müsi mülangnü, tangi ang, nü nengdang adela nyüh züdu beko, ako, ihnü, abükyü te yocho, abükyü lasih thsa, atsinguba. Ije thali shirütanung müshirütanung nü ayonung müko, tangi, ihnü ade nü shirüba tsü Jisu shirücho roh-i, ih nengdang, ashibülung bekhyah nyüh li müwü bechoba, ihnü ngude, ih khütang künyang, ih lasih king tsingse koba, abükyü romi thingde, thsangnangba romi, tangi romi atsingse la, Stephen romi kyo, Paul romi kyo, abükyü romi atsingse khüdu müli becho. Khode ihnü abükyü romi atsingse tsü ngucho, amükangnü ih nü shiki threcho. Tunüo abükyü bekhyah nyümong mühle. Abükyü asübanü chibeba. Abükyü adila alongdi müliba yüpchila yüpchorüba. Ako ije ade chodayaba. Hütsü du mahla. Akhübu la thali akang lila müshirütanungba. Lasih king la choda beko. Ako abükyü chah nyümkehnü. Dangkhidangnang jüba khanglang chonü. Ako abükyü künyang münyonü. Zakhu, nyümong anyüh liba, atsinguba. Kulang karong, abükyü hiba limih lanü za tsibeko. Hiba yukheh ihnü lümchehde, bekhyah apüm la ih khütang müsi thsare, tangi khaulang thing müthehchade ih künyangre. Akang ayong, bekhyah tsüla, Abüdongba Jisu Khrista müyangchiba, bekhyah atingla, abükyü akang apüm changkaroba, asünung yüpchila yüpchode, abükyü lasih thsa mülachoba. Hila, Luk 15, arüh 10 la khode ihsanü khidhingnungnang, münyirü khüdu lasih thsa mülade, Tsingrangba riwürüti künyangre, ako yonü lile. Münyirü khüdu lasih thsa müla nünü noroba. Abüdongba Jisu Khrista nü nüte khütoi künyangnung. Abüdongba Jisu Khrista nü chah liba, amüte tsü khütoi künyangnung. Akünyangnung tsü hütsüeko. Amüi sanü tsüti. Chünye ihsa tu mülüm yüpseh linungba, bekhyah mah ko. Abüdongba Jisu Khrista yula yangse khoserü adrong, ije thapite, ije kurümrü, ije colony la, ije pungyong la, ije aro lirüti adrong lile. Arüh nengdang thsa mülüm jüba, arüh nengdang phamüling mülüm jüba. Ije müling lirü roh-i, ijenü lümrü. O, sanü tsati. Bekhyah atsa apüm khutsi khangle, ije nengdang. Hiri chah liba, santi apüm thali ihsanü noronung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümkeh yoba jüba nguchiti apüm tham nguchiba. Abüdongba ro nyümong ije künyangsehnü. Abüdongba Jisu Khrista-nü, nü kuthsi khütoi khyübülung liro, nü luphi khütoi khyübülung liro, ku khütoi thsa liro. Nü tsurü akhi amüdhe müchürosoh. Mahkhanglang nünü nguchi tuturü khüta limih nguchi nguchiro ko hütsü yangchi müronung. Tangi chah liba amüdi khütoi nünü norocho. Amürarü limih yang khütobi wüko nünü yusi atsa tsü sopocho. Nü shidüm Abüdongba-nü yangchironung ere amüi jünirüti. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista jingte. Chide müthsanung shulüm. Nünü shula wükonü, nohlüm mükhenge, nü jingte liba. Nü tsurü te tsingyunungba, nü ni te tsingyunungba, nü nitpü te tsingyunungba. Nührü turü te tsingyunungba. Nü nguchi hitoi liba tu mülüm. Limih künyang kashila tu. Limih nguchi nguyang, limih phamüling tu lümthingnü liba Abüdongba anyüpiu thali rokhanglang khütanung, chide kangpehnung ko, amüi sanü tsati. Ihsa apümnü, Abüdongba Jisu Khrista jingte chide müthsanung khyanglang, chah liba amüdi ihsanü noronung. Hiroh-i, suro mütsa khüdula, santi adrong, hariri, hariri, nünü kambülungba, nünü nübülungba, parü yüpjode, nü lüm müyüpsehba wünü kushümnü, nübülung yabasa. Parü künyangnü palu nguchi nguchirü chide. Ijela, hütsüri santi nengdang, müba müding dangkhidangnangnü, wüliro liko nguchi tsingyu nohlüm kyo yabasa. Hiroh-i suro khüdula, wünü arüh te tsingyunung mütsape, arüh ashibülung ronung mütsape. Limihnü yadirü tsü ko atsa arüh tarü tsü aro mütsaperü. Nünü tu khüroh-i la arüh nengdang nguchijo yaro. Tu khüroh-i la arüh te Tsingrangba yu chisohnung shulüm nguchi yaro. Ihsa apüm khyang nyümkehcho. Ih pastor khüdu. Ih nührü kulang ronungbai. Ako nü te tsingyunungbai. Ako nü ashibülung noronungbai. Nü yuzila, lüpchola, zikehsohnungbai. Bekhyah apüm la, Tsingrangba yuse atsa, nü yang rokonü yonungba, ta suro mütsa, hiba bekhyah, nünü ih troberü, ihnü nü troberü, khüta mütsa suro bekhyah khüdula. Ih müro chenge, nünü la nyicheh limado kurümba, nünü nü kurümrü te tsü wüyong ho. Nünü arüh te tsü wüyong ho. Müchikehta, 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 Tsingrangba nguchi atsa ihsanü adrong nguchinung. Ihsa lithro la, colony asang müyala, ashibülung müro chenge colony la, ihrü kula shiba shibülung dangkhidangnang kyo, ihrü amübüsü thri thüre nohlüm sü khyübülung hie koba yusi yo yaba tsü khütang künyangre. Ihrü müro cherübai, tangi nührünü khaulang chah liba amüti nübülungrübai. Abüdongba Jisu Khrista khyanglangnü ihsa apüm khyang nyümkehcho liba. Nü theology khirü müthsanung. Mahkhang la nü akhi amüdherü müthsanung. Tangi nünü arüh nengdang dangkhidangnang khüdula khehcheh jüle. Ako nünü arüh te Abüdongba Jisu Khrista yu khüdula yochele. Nü kukhi la nünü Bible khinü dangkhidangnangba sü. Ihrü mongkhong dikehrü rokonü khyüchanung müli, nü au khüdu atba khüdu, nü tsuzarü khüdunü, nünü nohlüm kyo yaba tsü. Ihsanti kang ko yoba tsü hi mah-o, Abüdongba Jisu Khrista-nü. Peter khyang nyümkehjüba, monoti khyang nyümkehjüba hütsü du tsü mah ta chenge. Hiroh-i suro mütsa khüdula, ihsa shirütanung mütsa bekhyah la, nünüsü Abüdongba Jisu Khrista nengdang, tu koro hütsü nguching. Palu pungyung la, palu kurüm kushi la, lango tusü shirüta, amünyeta, aro pümnü, müchodange, ashu ashu la, pümpü, müthabataba, Abüdongba yuse atsa yonung kohle, ih nührü colony la müzarocheh, tange nüla, nührü colony la, nü kurümrü kula tsüla züduchele, ako nünü yochele. Ihsa apümnü Abüdongba Jisu Khrista nengdang akang khakhujecho. Amülanü nohlüm kyonung. Abüdongba Jisu Khrista-nü nyümkeh yoba jüba nguchiti achi acham kangsohnung tunüo. Chah liba amüti sürünü noronungnang arüh nengdang kuthiba tsü khüdu yoba jole ko ihsanü atsiba bekhyah la nyicho lile. Hütsüeko Abüdongba Jisu Khrista nengdang kuthsi adrongnü münguchichenge, nünü arüh nengdang dangkhidangnang jang. Arüh te Tsingrangba yu khüdula yong. Ako arüh amüla kang lirosohng. Arüh ashibülung mürochenge, kukhi la tusü te tsü nyichehsohng. Abüdongba Jisu Khrista-nü nüte künyangnung, ako hütsüba amüwanung tsü, ih yang müronung, tange nü yang ronung ko, nührü kukhi yang ronung ko, hütsüeko ihsa nyüba müipi. Abüdongba Jisu Khrista-nü, abi adela hiba limih pehjüba tsinung thsachonü, longri senü. Monoti hütsütoi lingesü, Peter te, Peter. Nühnü ih mümüiyo, ih müile. Yuje ih müirü thsakhanglang, ih santi kangnü. Asangbi dashi yoba tsü hita dula mah ko. Mono hitoi, yutsirü hitoi adela, ashibülung bekhyah mii nü chobe. Abüdongba Jisu Khrista te dangkhidangnangnung nü chobe. Adikehlang süla khütang longphita. Ashibülung müwüchenge ba palu kula. Künyangnü dikeh yacho khali. Adela kamateo, tsere tseshi khanglang sheli khangba linung sü kohle. Thali ihsa yamüsunung. Hiba suro hi kamateo, kang changka sü wünung kohle. Adesü hita du yadi yadi wünung kohle. Atsa adrongo adrongo rangcheh yarü tsü. Ta ihsa apümnü. Abüdongba Jisu Khrista yang hiri amnüti khanglang sheli liba amnüti tsü limih ashula wükonü ihsanü mütsingyunge nü tatila nü kurümrü nü pungyongla nü yo colony la nünü nguchi atsa nguching akhanglang Abüdongba-nü ihsa apüm müwajünunge ihsa apüm tronunge hiri apüm khümchosohnung shulüm Abüdongba Jisu Khrista nü thingke amüla yobaba nüte Abüdongba-nü yorünung ihsa apümnü hiri Abüdongba Jisu Khrista chah müyutsirüti khanglang sheli ko lirüti yutsila mütingtingrüti te ihsanü yonung ako Abüdongba Jisu Khrista-nü müso atsa kulirü ihnü azikyala nüte longlangre, longlang yachobai. Azikyala ihnü longlang licho, nünü hütsü apüm ako ngunguchirü tsü, apümnü khyang he ko amüwanung nü yo thsanunge, ihsa nyüba müipi, Abüdongba Jisu Khrista yang hiri chah liba. Adesü san apa adrong lilere, yutsirü thsange, Khrista müliba. Christian akang adrong lile ko Khrista müliba ihsanü arüh yangchinung ako ihsanü yuse atsa tsü sophonung müküpnung ko hiba yu khüdunü ihsa te changdare khüdunü yuchiko ayuchirüti apüm Tsingrangba-nü ala müwajüng dangkhidangnangre. Uwa Tsingrang alimih konü müyala amüi tsurü hitoi chah liba amürarü surola likhangba arüh te yuse atsa müsophoba hiba limih suro kinyibong mütsa chonü chenge nge likhang yale. Hi amünyi nguchi. Nü nguchi müküp münguchisohnung shulüm ihrü parami müshirüta chehsoh. Khüdunü khüdu phamüling mühitoda sohnung shulüm. Mükya mütüm papa kangsohba chenge achongcha müla mütoba yale tange nü yu khodesü müchangkare. Hütsüeko ihrü nyüba müipi palu alicha tsingse sohnung ako palu alichanü khanglang sheli libarüti te yujeba yuzi thsanung akonü Jisu Khrista yang amnü noronung. Arühnü nyinge münyinge ihrü khyang nyümkijeba nguchi tsüla ihrünü müküpnung nünü ihrü trong nünü langnangda. Hiba yuse arangcheh nyichoba ihrü adeza shotsi te Khrista chomang langnüba ihrü apüm te zeh lingba nü khehla biyocho dangkhidangnangre nü lümchoroh-i du thsaang. Amen. Tsingrangba amüyamüla tu tesü hi mükhetache ching hi tesü atsing yuba mama.